Pathen vahchoi la kisa ho, ingai ho chomkhat ana khongai u hitin, anikho a dinga kigong thupi ana ngai u hite. One District, One Product, ODOP, Empowering Local Product and Global Aspiration, tia thukisun eipao a kiledoh ana ngai u hite. Achesa kum 12 sungin Prime Minister Narendra Modi lamkaina noijin India a hetthei tah a kikhelna aum hi Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas le Sabka Prayas bidoi hon apuihoi ji ahi. Hiche phat sunga hi India sorkar in louvaimi, agenthei, numeite, khangthah ho, khutthem thilbol ho le sumkolvei ho suhhat ding bidoinan panlahna jat chom chom lhadohna le suhhatna anei jin ahi. Kum 12 sungin sorkar lolhin toh lhonin tunin One District, One Product, ODOP a panlahna ho gelkhoh ding thupi ahi. Hiche in abidoi chu district cheh a sum le pai muna le lona thei tohgon ho semdoh ding, hopjao tah a machalsah ding chule tolsunga gasoh ho kailhanga mubaina suhhat ding bidoi ahi. One District, One Product a panlahna hi Prime Minister pan hopjao ding chule alhanglhanga khantouna ho semtoh ding abidoi toh kijoi ahi. Local economies suhhat ahi toh lhona district jousea gasoh ho hetna machalsah a lamdang tah a minvo ding bidoi jong ahi. National le international kailhang hoa suhjao ahina ding le tohmunpi chule gapha ahasepdohna thei holna a district cheh a gasoh ho kikhohsah ahi. Panlahna hin gasoh jat chom chom ahomin, hiche ho chu lou masoh, khutthem thilbol, ponkhon, ponkhui, lou le ai chule industrial goods jong ahomin ahi. District ho jousea gasoh 1000 tobang gamsungin amelchih in ahi. Hichun India chonna khanna chule nei le gouva ahaosatna avetsah in ahi. Ollha kum 2025 chan chun ODOP hi gamsung pumpin ajomin district 770 a suhjao ahin, louvaimi, khutthem thilbol, sumkolvei chule self help group hoa mihem 10,000, 100,000 a simin aphatchompin, tohgon hi Department for Promotion of Industries le Internal Trade, DPIIT, State Government le District Administration kithukhoma ana bulphu ahi. Panlahna le tohgon hi khantouna lama agamkai ho asuhthou ding, khutthem thilbol ho asuhthou ding, thil thotdohna lam amachalsah a sum le pai holna lama agamkai a kon poudoh ho vannoi hetpehna lama amachalsah ding ahi. Food processing, ponkhon le khui ho, khutthem thil kibol ho, mineral chule lousoh 1200 ODOP a kon Industry le Internal Trade Digital Portal a machalsah bena din department a jihlut ahi. Nagaland gamsung district hoa kon poudoh gasoh ODOP gong noija One District, One Product Digital GIS map akibol e tin Ministry of Food Processing thulhut ahin, hiche ho chu lou gasoh, khutthem thil, khuiju, pahcha ho ahin, hite hon agama poudoh thilpha le hoi avetsah e. Hetthei tah le tahlah thei gasoh ho chu Peren a kon malchapom, Phek a kon kiwi thei, Mokchung a kon coffee, Mon a kon cardamom, elaichi, Wokha a kon nga le sapthei, Zunheboto a kon be, Dimapur le Kohima a kon toithu chule district dangdang a kon khutthem thil ho ahi. Hite ho hin Nagaland jong munpha apen, sum le pai muna lama jong India le gampam a aphatchomsah e. One District, One Product hin India jong vannoi leiset sumkolveina a thilpha le hoi, phat sotpi chejompi thei chule chonna khanna toh hung umtoupeh thil ho munpi laiya avetsah in ahi. One District, One Product thusim hi lampi chom chom a kon India hi sum le pai holna bulphut ahina aumin, pu le pa khanga chonna khanna, lou bol mite a kon lou gasoh ho hi lamdang tah a khel a sumkolveina munpha kimang ahi. District khat sunga poudoh thil khat beh melchihna dia hung kipan tun sumkolveina lama lolhinna le pachanna chule agamsung lolhinna kipapina gamsungin akichalpin ahi. Kum 12 sungin One District One Product hin local talent ho gamsung le gampama hetthei dinmun pha ape. ODOP a kon khutthem thilbol le louvai mi 10000 10000 a sim hon athanopnau amudoh un, gamsung jong hopjao ahina le ninlhing ahitheina din thilpha aboldoh un ahi. Phat chomkhat inei nalai un, Pathen vahchoi la kisa ingai ho aban najom kit u hite.